Amang'ana arengete okorobekana nigo chingaki echi gati y'abamenyi korwa ase ensemeria ya Keroka, nabarabwo barorokane kokoba gokorobekana kwe rituko ria rero ase okonyara gotea buna eye nenchera eyemo y'okogania kogania omorai bw'ense William Samoei Ruto anyare gotegerera na koigwa ebirero biabo. Chingaki echio nigo batebirwe goikera bo nigo omorai bw'ense aranyare goikerania omoroberio oria abete gakobachiikera omanyekante buna bottom up economic approach ase batebire buna buna chinsemo chinde mbagenderere korobekana. Ekeroka ntori korara gaki financial bill eye buna oche buna etomigete, etware gosaba president Zakayo oike korwa omote igoro, ebinto biakong'ire mama mbogo kwatebete, intwe bono tore enchara embe bodaboda twachandekire. Intwe buna ebiongozi twachire iga iga, ntori korara, naende amaandamano bado mambia nkogenderera tore namaandamano mpaka rituko ogoika korwa omote igoro. Tuko tuna reject financial bill, tunaambia Zakayo ma Gen Zs tumeamua reject reject financial bill. Wa Gen Zs tumeamua Zakayo lazima ashuke, Zakayo ashuke, reject financial bill. Tuna reject. Wabunge wetu tunawashukuru sana wenye walivote no Mwendelee kuvote. Mji wa Keroka tumeamua tutalala kwa nyumba juu ya wewe Sakayo. Hii kura hata ikuwa yako uliiba. Badala unge, ungefanya polepole na wananchi wakupende, sahii hatutakutaka. Uchumi imeharibika. Ruto ulienda ng'ambo ukafukuzwa juu ya uchumi. Umeharibu dola yao, sasa unakuja kutufanya hapa. Hata hiyo pesa yote amekusanya, Mungu atakupea amani nayo. Topromiseti ng'a Kwatotebete ng'a ebichana mostly gwatebete ng'a ebichana ng'a bottom up, actually ntoroche ng'a bottom up ng'a ngotokonye kare because gwatebete ng'a buna intwe ngotokonya okare as in ndangoteba iga because kumbe ebesa eria gwatebete ng'a 500 500 kumbe gwatoserete because ntwabate besa. Intwe bono buna tochandegete iga ase eng'encho gaki gaki ebichana toike inse. Gaki noche otokonye, gaki twachandekire, gaki gaki yee, gaki gaki eserekari ekare, gaki naki togokura, gaki naki tokorera, because of what? Gaki bono igo obogima bwakong'ire, bono ntori konyuoma, twachire konyuoma ase eng'encho obogima bwakong'ire, gaki nache amenye, gaki namenye ase eng'encho yaki, takomenya takonya kondemereria because timbwati besa, takonyara kondemereria because timbwati, nonye na oyo ngocha koreta, tikonyara komomina nonye na etuki.